Jangan pada lupa ya, subscribe-nya dicocol. Bang, bagi duit dong. Duitnya dong, Bang. Itu kenapa temen lu? Lagi manggut-manggut? Lagi santuy, Bang. Pak Jai, tungguin. Daya, tungguin nggak Pak? Pak Jai, tungguin. Udah, Pacong, jangan sedih. Bang, gue juga sedih. Maafin gua ya, kalau gua punya salah. Yul, maafin gua ya. Emangnya kenapa, Pacong? Sampai sedih begitu? Gua udah divonis sama suster ngesot. Umur gua. Emangnya kenapa sama umur lu? Pan lu udah mati. Oh iya ya, gua lupa. Elu. Bang, beli sate, Bang. Bang, sate. Ya, udah tahu gue tukang bajai. Kagak ada. Bang, satenya mana? Suwe banget dah.